Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gelde episode or mazé añára Folostini ar Rohingyar uore hondilla gorí uore koum hótom karwai, genocide or hondilla hondilla musibot ókkol añára dunúa koume, añára dunúa koumor uottú guzorodde buli hoilé hon. Ei jinis yiánore ehón second episode or mazé añára aró duwá kuna loiyóre, aró duwá important angle loiyóre hotá hoiyum. Toi incállah ibár mazé añára uggwá añárar Folostini bái, zibá niki ham gorér Folostinilla, ar itará loiyóre, añára loiyóre miliyóre global level or mazé dunú zonor, dunú koumor suffering keéngorí uore aniyum, yiánor uore ekkán ham gorá zar, ar yiánor fúañti fúañti tarattú jinis yiáno fusár loiyum de buli hoilé, ki buli hoilé, añárar uore zendilla zulum soler, tarár uore hondilla gorí soler, tará hondilla formattú guzoredde, añára hondilla formattú guzoredde. Ei jinis yiáno añára saiyum. Toi hohón, yiánor most importantly, episode ibár mazé duwá jinisor uore hotá hoiyum. Uggwá óiye de propaganda. Zibá niki ehón duniyar mazé hókkolóttu aró hótornak machine, mari félonottu aró hótora. Fasad, zibáre hoó de fasad buli hoi fari. Toi areggwá angle loi hotá hoiyum de ibá de ki Israel de ar Bormaye hondilla hondilla tactic ókkol estemal gorér. Iín dunúa honó eçé kissú milazula asé né? Ar milazula asé de óile iín ki by chance óiye de? Naki iín uggwá template or tole, uggwá format tole, uggwá systematic planning or tole ham iín or? Hér uddúa yó propaganda re sai. Propaganda hoó de ehón ibá de duniyar mazé zibáre añárar nam mazé fitna hoó, afuwa hoó, golot hóbor, endilla endilla bout dilla nam ókkol asé. Ibár bout dilla category asé. Ibáre buzíbolla buliyóre beci psychologist ókkol bout zagar mazé bout dilla torika loiyóre e naijjol ibáre báñgibolla buliyóre kucíc goijjé, information war. Uggwá zamanar mazé Arkanor mazé, zettór mazé Rohingyar namoré hótom gorí félaibolla saiyé, tará aste aste ki goijjé buli hoilé, añárar nam textbook ottú loi félaiye, entú loi félaiye, radio station loi félaiye, noiya nosol zibá Bormar mazé añára baade oinno koum asé, Kachin, Karen asé. Itarattú nam uddúa no fúne fán, itara bout añára sini, sincerely Bormar mazé bout manúic añárar loi ham gorédde asé, tará hoó de, añára hoó de gura táki de honódin nam no fúni, na textbook ot no fúni, eçé fúni, gura uggwá generation ore, uggwá nosol ore keéngorí programming goijjé. Iín óilde beci hótornak ókkol ham ókkol, zeén tará niki beci systematic torika loiyóre, bafi sinti saiyóre uggwá koumoré keéngorí hótom goré de, keéngorí toba gorí féla de, toba goríbor fúañti fúañti, ar ek koumottar mazé ibáre duniyattú keéngorí mithaibó, ar uggwá koum uddúa tuáñr yíanor fúañti sáñtte fán. Zendilla niki Hitlare goijjíl uggwá zamanar mazé. Endilla aró bout koum ókkolore bout thaimor mazé goijjíl. Ar jinis yíanore buzíbolla buliyóre, yíano onora buzó, Israele hámica ki hoó, añáráre Hitlare hoó de añáráre Holocaust goijjé, añáráre maijjé. Toi Israelor hotá duniyar mazé honomikká hoón, ibáre hoó de anti-Semitic buli hoó. Anti-Semitic mane tuñí Jiu ókkolor hélaf, Yahudi ókkolor hélaf, Yahudi ókkol beci zulum háiye de koum, en óiye de koum, on óiye de koum. Ar eçé hoggwá jinis yían buzíbolla zoruri de buli, Israeli hoó de íba uggwá, ki hoó de, koum, ar koum íbar zibá niki din asé, íba óilde ki Yahudiyot. Ar Yahudir bútore hoó de endilla manúic asé, zeén tará niki Israeli no mane. Israel hoó de dec yían no tákon sar. Itarar bútore ibáre báñgibolla, itarare Yahudi buli hoó, itarare Israeli Zionist buli hoó. Héndilla Christian Zionist asé hoó de, mane yían añárar zomin, yían Musa alaihissalamor zomana loi añárar zomin accíl. Ibá uggwá dhoóñr concept, ibá loi aij foijjonto ibá hoó foredde kiyólla, ibá tará nosol bai nosol, zeçé duniyar zuwa kunar mazé zaibo sauk, itará ham yían goríyore aiyé de ki buli hoilé, yían añárar zomin accíl, añárattú eçé eddin eddin zaga goríbo, zeén gorí fariyóre, eén goríyore. Hodún Yahudi hoó de ki yían añárar zomin no, yían añárattú zon goi, añárálla kiyamot óibo. Eto dhilla no information ókkol iínoró asé, iín beggúnoré estemal goríyore, propaganda hoó de, ei jinissáre onora aijja aññí onore uggwá torika loiyóre buzái. Ke eçé bútore uggwá jinis asé zibáre hoó de logical fallacy. English or mazé kissú scientist ókkole bout dhilla torika asé, onora ibár uore research goille aró bout jinis ókkol lot faiba. Zibá óilde ki buli hoilé ke ottú, sotorottú, honó hoda misá hotáre endilla házaiyóre hoón, ziyánore niki tuáñttú ódod endilla fondilla laibo. Gom gorí buijjó, aññí onoré formagán hoói. Uggúa maincé añárar giyal óre gorí na. Uggúa maincé hoódde ki, Búk laiggé, dúa bát hái. Hotá cúndor. Tará zone hoódde, thík asé, noóile añára baáttu kiniyóre hái na. Yián aró dicár. Ar uggúa maincé hoódde, baáttu kini aníle thiañ bicí hóros óibo, guná ari ói zaibói, añára góror mazé rañdíyore hái. Hotá uán yiánottu aró sóiyi lager bútore amottú. Ar uggúa maincé hoódde, góror mazé rañdón thaimó lamba óibo, baade hóssa yó bicí, kiyólla tuáñttu teló bec kina foribó, thaiyonó bec kina foribó, iíno kina foribó, uno bec kina foribó. Te hotá kinilé ba hósta foribó, kiyólla añára ebbar loi aijjé. Ar modde hotá ibá sóiyi. Ekkán baade ekkán argument, ekkán baade ekkán. Eçé ezzonó hók hotá hoódde nái, misá hotá hoódde nái. Ekkán hotá loi óre de arekkán hotá. Yián zodi uánottu aró sáf óile yián óre uçé goi, yiánottu sáf óile uán uçé goi dila. Zendilla niki gura duniyar mazé tuáñra hoibar bicí dhoóñr uggúa giya asé, hissá asé insánor bútore. Zendilla niki Allaré no mane. Ítararé zettót mazé tuñí hoibá, Allah asé, íte hoódde añáre sobut de. Tuñí zettót mazé sobut diba, san asé, bel asé, miyól asé duniyar mazé, en or, en or, en or, en or, sobut dile, hoódde ín to uggúa Big Bang óiye, uggúa thac gorí, fútti fútti, aste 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 boinní. Zendilla niki mar feçor mazé fua uggúa bone, héndilla ar mottá tuñí zodi hósara hodúnor mazé zodi faní do dóile, en gorí dóile, ar roid for dóile, héntu fuk nelibó, en gorí tuáñre ar gorí. Te ibá, tui yián dile, yá baade arekkán aibó, yián dile, yá baade arekkán aibó, accá. Endilla jinis ibáre ehón Israile zobordost ibá uggúa insáni demak loiyóre kélaibolla buliyóre endilla gorí félai de. Ek to tará Folostíni ókkolore zulum gorér, zulumor fúañti yiáno kucíc gorér de, uggúa propaganda gorér de gura duniyar mazé, take maincé mani Folostinore sáñt no diyóre, taráre sáñt de man. Hondilla goríyore? Hoódde 7 Októbor ma añáráre maijjé de, tará añáráre maijjé de, añára maritté. De hotá fúnte hotá bout gom lage. Lekin yián hoi no fare de ki bóle bóle, 7 Októbor mazé problem beci cúru óiye de noó to. Tará 40 bosór óiye tará zulum gorér de, kunar mazé loi giyói, geçi sibi dóriyore kunar mazé loi zaigiyore, baade hoódde 7 Októbor. Mani, maiyafua uggúare tin sair zone miliyore zettót mazé zulum gorér, híba yá atikká zettót mazé oçan maijjé, yá uitará zulum gorér de, itará kes goijjé de, añára oçan kiyólla maijjé hoiyóre. Hotá gorí buzó né? Ya so in Israeli endilla torika loiyóre, endilla tactic loiyóre kéladde, duniyar mazé propaganda ibá gorédde ér bútore. Zedukkún media asé duniyar mazé, tarár hás goríyore. Beggún to honó tarár noó, zekin zenne niki tarár, ar itará nái de itará zendara thiañ diyóre kini faijjé, package banai faijjé, itarár to bakaida uggúa team asé, ze team e itaráre sual juwab in banaiyóre de de, ke honó giyar mazé zettót mazé Októbor cúru óiye, honó uggúa Palestinian alemottor hoódde, 7 October tuñí condemn goró né, 7 October tuñí golot buli buzó né, uggúa atongwadi hamla buli tuñí hoó né, Hamasore tuñí atongwadi hoó né. Israelottu hoódde zinda tákibolla buli, Israel has the right to exist hoó, en hoó. Yián hoó buli de, yián no hoilé añára program to cúru no gorim. En goitte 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 ehón gura duniyare uggúa endilla gorédde ki bóle bóle, ar hot ibare, iba uggúa laraiya, iba uggúa gura media mazé endilla goitte goitte honó West ottu, honó maincóttu, ér bútore kissú musolman decót de, kissú musolman manúicot de hoódde hondilla. Ó itara, itara zere honó kuththé de goi. Hamasore zere honó kuththé de goi, 7 Októbor mazé tola fiça hát diri, Falastini ókkole yiánor, ya, ki hoóde, dam de diri, price de diri. Itarar media soya, ibá goya. Accá, endilla añárattú kessú no, yián onora hoiyum ehón. Arekkán jinis, arekkán jinis mazé. Yián ede ki hoile hoile? Yiánor fúañti hoile ek to tarare marer, ar ek to tarare duci dhorar hoóde itara goloti goijjé de tola buli itara fiça hát de. Ibare ar moto media loiyore propagate gorí itarare mara fore. Accá. En goitte goitte ehón aniyore dur mazé tiya gore ede ki buli hoile ki Hamas zoriya ham yián de. Areggúa hotá areggúa soladde media mazé tuñí onora sai headline mazé deikkó. Ibá de ki, the war between Israel and Hamas. Soya. Lorai bóle ibá Israel ar Hamas loi de. Mazottu Falastini nela félaiye, mazottu Gazzar nela félaiye, beggún nela félaiye. Kiyólla nela félaiye de uggúa jinisor mazé kuththé liya de. Hamas hóraf, ite hóraf hísabe, itara bout maincóre atongwadi hoó bóle, hasat gorí bóle, Hamas gorí baade, in óilde hotornak war ókkol. In óilde hotornak. Dóro, uggúa maincór loi tuñí hoijja diyó. Hoijja diyó de óile, itara bor loi, itara bor loi hoijja óiye hoile uggúa alok hotá ba. Itaró manúic loiyóre, uitaró fua, ziba tin nomboror asé, átai fua, itar loi hoijja óiye hoile mottor hame ane ki gorí félaiye, cóñço gorí félaiye. Gura global ekkán message, gura global ekkán issue. Falastin hoódde yiánore areggúa angle añí onore buzái di, e propaganda yiánor fúañti. Zenne niki añára bicí maincé no buzí yiánore. Kiyólla program bicí asé itara gorédde ér bútore. Onora foiyar age to hotá fúinno ke, Baitul Mukaddasor, Baitul Mukaddas hoódde yián ziba hala dome asé iba. Uán no, zibá golden asé íba. Íbare Qubbat Sakhra buli hoó, Rome of the Dog hoó. Te íba Dome of the Rock zibá asé, íba, íbare ki hoó ítara, hoódde Baitul Mukaddes. Asé asé, uánore báñgi félaibolla. Yíanor fúañti uán ekkán onora diyan diyóre saiyó, honnán de ki buli hoilé, Folostíni ókkolore gura duniyar mazé endilla goríyore tara torika loiyóre, midiya estemal gorí, iín estemal goríyore, mani ek to zulum gorér, tarare duniyaittú hótom gorí félar, ar tara hoódde hínore maincé beci no zaban, midiya loiyóre tara propaganda gorér, iín gorér, yián hóraf gorí der, uán hóraf gorí der tarar. Accá, ére bútore ar mottó e propaganda ibar mecin hoódde ibá óilde endilla hótornak mecin de. Ibáye ekkán ki jinis goijjé, onora tuáñra nize kúda onora bái faribá. Zennán niki really big missing part. Beci dhoóñr ekkán hissa, ziyán niki Musolmane házai félaiye, as a ijtimai. Folostin hoódde yíanore ki goijjé, ekkán jhanda diyé, Folostin. Ke iín hoódde Folostinor mosola. Zendilla niki yián Arkan, yián ekkán Rohingyar mosola, yián Mogor mosola. Engori ki gorí félaiye, yíanore cóñço gorí félaiye. Musolman ummotolla tinnán sobse boro dhoóñr zaga asé. Ekkán óilde Hérom Córif, ekkán óilde Modina Córif, ekkán óilde Kuds, Baitul Mukaddes. Zennán añárar ekkán foila kibla accíl. Yiánottú maincóre lariyóre hoódde yián Musolmanor mosola no, yián Folostíni ókkolor mosola. Yián Arbir mosola no, yián Musolmanor mosola no, yián ekkán Folostinir mosola, tarar ekkán, ki hoódde, hodún Israili hodún ar hodún Yahudi loi, hoijja óilde Yahudi loiyóre Musolman loi. Hoijjattú nela félaiyére, Yahudire nela félaiye, Musolmanore nela félaiye. Ki gorí félaiye ehón? Israil loi bóle Folostin loiyóre, Folostíni ókkol loiyóre hoijja de. Mokkare, Modinare, Baitul Mukaddesore defa gorón fottí Musolmanor uore ki yián foroz ar zorurot, zattú niki zar uore foroz yián boinné. Héttor mosola kadar aníyore ki gorí félaiye, dabbar mazé, kuttar mazé boriyóre, ére bútore beci Musolman ókkole hoó, hoódde yián añárar mosola no. Yián hoódde Folostíni ókkolor mosola, zendilla niki Uiguror hoódde mosola asé, zendilla Kacmiror mosola asé, Rohingyar mosola asé, iín mosola asé, iín hoódde alok alok mosola. Añárar mosola yián ekkán jinis, lekin yián Folostinor mosola yián ekkán ummotor mosola gura. Háilla binna Huda na hasta, héndilla zodi Mokka Córifor honó jinis ódde óile, Modina Córifor jinis ódde óile, Arkanor bútore mozlum Rohingya asé, íbattú to bata foribó. Kiyólla yián añárar kibla, zikká nuwas fori añárar zena zikká niki Allah añárare direction gorí diye. Zennán niki zominottú Rosul sallallahu alaihi wasallam merajor uore uiththé. Ei yián zobordos, hótornak ekkán zaga, ziyán niki añárar hoilla. Hoilla yiánore ki gorí félaiye, saidot gorí félaiye hoódde, yián hoódde Yahudi loiyóre giyale baijjé de no. En hoiyóre gura gorí félaiye. Iín beggún kiyór zoriya óiye de? Propagandar zoriya óiye de. Onottú iín jinis buzá foribó. Iín beci important point ókkol, episode ibár mazé hoiddé yiánor mazé. Te, of course, onorar ar zibá interview asé, iyér bútore endilla siyon siyon hotá ókkol beci óiye, onora ibá English or mazé fúni faribá, añí ibáre summarize gorí de, taki onora yián buzí faro. Accá, yar bade arekkán jinisor uore zai. Yián óilde ki buli hoilé ehón, Israeli ókkole jinis yiánore ki goré, hámica ke hoódde zene niki Folostíni ókkol asé, hoódde Gazari no, óre zene niki West Bank or mazé asé, ítarar uore zulum goré, lekin ítarar zulum hoódde añára hoódde, ítarar hoódde card di, card, hotorilla card ókkol di. Íbar uore uggwá hono episode, íbar uore uggwá incállah, uggwá point ar uggwá hoi dibo tactic íba. Exactly añára loi hondilla gori gore, na borabor ne naki no. Ei jinis yiánore ehón ítara zibá niki propaganda goijjé. Íba to aró beci lamba, añí sirif hoggwá point hoi de ere bútore. Ere bútore añára eçe. Hoódde, 2016 de 17 or mazé Rohingya fiça hái de kiyólla international level or mazé beci Musolman decót de asé hodún. Ba den Borma ede hoó de hoó. Fiça di gele hoó de ítarar group uggwá aiyér hoó de añárare kuttaiye, kuttaiye. Goitte goitte añára Rohingya nize kúde. Nize kúde hoó de ki tuáñra to de iya no tákile, saman no tákile tuáñra zaiyóre kuttaiye kiyólla. En hoóre, íba ítara zibá propaganda gola diye, íba zoriya hoó de, hoó de, accá. Héen óile añára ze 2012 mazé aiyí de óile, 2012 mazé 3 taríkka Junor mazé to honikka no accíl. Hon dhanda party no accíl, honikka no accíl, to kiyólla fiça háiyo. Fottí uggwá jinis omor noiya noiya uggwá package, noiya noiya hodún jilafi besibo, jilafi besa zaibo, noiya noiya hóro bandi besibo, hóro bandi hodún háibo, hodún kinibo. Ar tuáñrare yián jinis buzáibolla ehón añí onorare zibá propagandar hotá hoiyí. Héçe bútore uggwá sobse boro important point óilde ki buli hoilé, Onorá zodi cúndor gorí gorí Twitteroré follow goródde óile, inoré follow goródde óile, Folostini ókkolor bútore hókkolóttu aró hoijja hoón Israel loi no, Folostini, Folostini hoijja dedde. Kiyólla buli hoóne, 7 Oktoboror mazé hoóde Hamase kiyólla maijjé goi zaiyóre. Ítattu zodi beggún hátiyar no tákile zaiyóre kiyólla ítara ettór giya háti uggúare kiyólla kúttai goi. Íte undur goi, undur goi, undur goi kiyólla kúttai goi. Kúttai de tolla buli hoóne, ótu diyé diyé. Hone hoódde, Folostini ókkole nizé hoódde. Hókkolóttu aró Hamase gail fúne de hattú hoóne, Folostini ókkolóttu gail fúne. Hókkolóttu aró beci, ítara hókkolóttu aró ítararé gail de, kiyólla endilla ítara. Exactly, kiyólla, ítarar bútore hoijja lagai diya foredde, yar agottú divide and rule hoiyé de, jinis inor bútore galai de. Osol zibá niki original, ítara aste aste, aste aste, aste zedún zomin asé, beggún kobza gorí féle, inor uzu honikka diyan no der. Folostini ókkole hotá hoijja de, tara inor uzu diyan no der. Tara zomin hári loi féle, inor uzu diyan no der. Tarar edukkún hospital báñgile, inor uzu diyan no der. Tarar edukkún enjoy gorí féle, inor uzu diyan no der. Tarar manúic edu 20, 30 házar, tarar manúic ziyolor mazé, West Bank or mazé. Inor uzu diyan no der. Sirif ya diyan diya hoódde hare, ene Arbi ókkol, ítara hoódde Arbi zane de, Yahudi ókkole. Ítara Arbi loiyóre de, ere hoijja der ehón. Facebook or mazé fake account banaiyóre, ki hoóde, Folostini, Folostini hoijja der, ere gom manúic ókkol zoli ore amar bútore hoijja diye cúru de. Hókkolóttu aró gail fúnodde hoón Folostini, Hamas hattú hoóne. Yahudi tó no, international level tó no, Folostini ókkolóttu fúnodde, hókkolóttu aró beci. Kiyólla, ítara engoijje de tolla bóle. Ítara zendilla hábai faijje, hábai diye, ítara háiye, cúndor gorí, dabai háiye, ítara laigiye. Ere edukkún manúic zulum gorer, mari félar, ze giya ki gore? Iya giya wa ki hoóde, zalemoré kessú no hoór. Zaleme hoó mare ne no, thík asé, lekin no hoóde añárar goloti. Hodún direct hoóde manúic asé. Tora hoóde Hamasor hoggúa lidaror fuaindoré bar gorí loi zaiyóre, iba duwaiyóre gorabot. Abar añárar ere iya. Ehón iya, in añárar loi kaladde beci deri ó resonate goredde. Añárar manúic ó hondilla. Group duwa bóle, tinno bóle, ítara hoijja der, Bormaye hoódde ki, ítara inolla bóli goijjé de, ya Bormaye fidin ar moton no, ya propaganda goredde ki bóle bóle, tuáñra zodi añárar fuañti sáñt dóile, Mogore marot dóile, Mogore zodi en gorot dóile, añára tuáñrar yián hók di, muán di, mane, ya Batar Musa ar uggúa diye futuna. Batar Musa ibá diyóre, ibár bhumika loiyóre fidin hoódde ki, ítara complicity accíl, ítara, ítarar maijjé, étolla bóliyóre, añára yián goridde. Inore beci diyan diyóre, beci diyan diyóre, or level or mazé, aerial view r mazé, beggúnottu báfi sónsa. Arkanor bútore asé de in, Barkula asé de in, beggúnottu. Añára hon game or mazé, one zettór mazé uggúa Rohingya ar uggúa Rohingyare zettór mazé gail diba, tuñí tháijjo de, tuñí koumor ham goró, no, tuñí Bormalla ham goró de ya. Kiyólla Bormalla ham goró de? Bormaye sáth de yián. Bormaye hoódde automatically. Musolman uggúaye zodi musolman uggúa loi cúndor hoijja de dóile, ducmon zenin asé, kafer zenin asé, zentara niki musolmanore hótom gorí félaibolla buli program gore, tuñí tarare automatically sáth do de, even de, ibe tuáñre no hoódde óile yó. Kiyólla program ibar hissa, propaganda ibar hissa, fitna ibar hissa, ehón manúic automatically boni zargói de. Kiyólla fitna ibare endilla házaiyóre, endilla torika loiyóre dedde ki buli hoile, tuáñr hoile duanoni, iba háza man laibo. Endilla, endilla beca beci, beca beci manúic ókkol asé. Beca beci hoódde, UN or report neille de hédin hoódde kiyólla ítara hoódde attack goijjé. Aijja hén óile añára record gorí de ottór mazé ekkán ki óiye, dhoóñr ekkán mosola óiye, ar deki Iranor ziba president asé ar foreign minister asé, iba mori giyói. Helicopter. Aijja same day, ICJ e ekkán ki nelaiye buli hoile, arrest warrant nelaiye hálla, Netanyahulla. Netanyahulla de ar Netanyahur government or hozonolla arrest warrant nelaiye, endilla Hamasolla nelaiye. To yián ki ya itarar helicopter yián ki Israel e mari fúrai diye de na, ya hondilla gorí, ine duggún jinis ki neli aibo, hotá neli aibo. Toi ehón toziyalla honókka de hamandilla sotoror hotáre endilla házaiyóre aniyóre hoi fare de, en októr mazé kiyólla óiye, uon októr mazé kiyólla óiye, mane aijjó investigation no, tóile bozone bodila hor, ibare ki hawai hamla gorí, ore hótom gorí félai di, tarare keén goijjé de, keén no goijjé de, no buzó? E iín óilde propaganda, iín óilde golot hóbor ókkolore ki goré, ar iínore endilla oinor dóil. Same endilla India mazé dekkó tuñí musolman ókkolore goru zorai buli hoiyóre manúic mari félaiye, en gorí félaiye, ó de musolman hoóde no hoóde, hare musolman no hoóde, tui hoóde goru zorai de tóile maijjé de buzí tore. No buzó? E propaganda hoóde íba endilla hótornak jinis de onora só, endilla. Accá, íbar fúañti ehón arekkán jinis mazé zai, yián óilde ki buli hoile, zentara naki gura duniyar mazé giya kualar, human right defenders, etara, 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 etara. Etara yó ehón propaganda íbar hissa né naki no, sunsó. Ukraine or mazé zettór mazé Russia ye hamla goijjé, kiyólla Russia loiyóre, US loiyóre hélaf de tolla. Toi itara hoódde ki, Russia ye hoóde zulum gorer, Russia ye hoóde ottú hamla gorer, civilian ókkol mani, ground or mazé zentara naki hátiyar no dóre, itarare marer, fuaindore marer, ene marer, zominore hári loi félar. Accá, hé zettór mazé hoór, same Russia uba, kiyólla añára ehón ya Russia ye ódode same, ódode 2021 or mazé, 20 mazé ítara no hoiyé de ki Arakanor mazé ni mamela óiye, iín kiyólla Arakan Rohingya ókkole zaiyóre tarare hámla goijjé de, gáñthir mazé hámla goijjé de, hétolla buli hoiyé de, ei jinis iín. E same iín jinis iín gór hát diya. Zettór mazé óiye West e hoiyé de ki buli hoilé ki ei Ukraine ore zulum gorer, eén gorí zulum gorer, eén gorí taralla buli rasta kúli diye, eçé kúli diye, uçé kúli diye, accá. Lekin zettór mazé Falastinor woktór mazé mamela óiye hoó de 7 October mazé tarare hone maitté hoiyé, eén kiyólla goitté hoiyé, insán buli tarare no tharer, insán dule dule no tharer, hoó de tarare, Israeli ókkolor, not only media, internet, tarare level or mazé zaiyóre, UN ore domki lagar, UN ore hoó de ki tuáñra Hamas ore zodi UN or mazé Falastini ókkolore zaga dile mani tuáñra atongwadi ókkolore zaga dodde. Eén hoóri itarare donk lagar, itarare donk lagar, international level or mazé. Ar zedún torika loiyóre media mazé fucá estemal gorí farok, damak estemal gorí farok, technology estemal gorí, iín gorí estemal goríyóre, onora só, mani añárare dysfunction gorí félaiye. Mani endilla dysfunction gorí félaiye de, mati no farir, honó zagar mazé demonstration goille to demonstration goittó no der. Ei jinis yiánore añárattu link gorí saá foribó de ki Arkanor mazé hondilla hondilla torika loiyóre Bormar hókumote ar military ye ya baade ya NUG hoó de itara, tarfore Arkanor Mog bagi asé de itara, ine hotodilla torika loiyóre propaganda goríyóre endilla hoór, hendilla hoór, endilla hoór, endilla hoór. Tara óiye de piano bazanne, añára piano ine mazé nasé de, piano bazanne añárattu aijjó ready gorí no fari añára. E propaganda tok de añára banaiyum, añára zonor propaganda mazé goliyóre hór háidde beggúnottú añárattu. So I wanna know your take as Palestinian and, you know, what are your thoughts on Israeli propaganda? What are the tactics they use and how much it's been effective so far? Well, first of all, thank you, Muhammad. I really think that this is a great opportunity to try to build alliances between one another. I think we have so much in common as persecuted people at the end of the day. I don't even like to call Gaza or West Bank. No, the entire thing is Palestine. Palestine. No, you're so 100% right. I think what they are trying to do in Palestine, they are trying to create geographic entities. And segregation and division. Segregation. Yeah. 100%, divide, divide and conquer. This is part of their, Right, right, yes. part of their policies. The blue one, which is like some sort of a permanent residency, you're allowed to stay in Jerusalem, but you're not fully an Israeli citizen. And then there are Palestinians who are Israeli citizens. And these three different limits also, yani, they shape your life. They make Similarly goes in Burma. We have white card, pink card, and stuff like that. It's 100%. I think verification card, we call it NVC. They think they are dealing with rats. They think they are dealing with subhumans. And this is how they justify the killings, yeah. It's horrible. I mean, similar situation in Burma. We can see similar statement. That's what is very important for this, you know, podcast is, in many time, Rohingya were also referred as, you know, animals. Those are issues, but I want you, you know, to give us, to our viewers, the ground situation of Gaza, the devastation unfortunately happened to our, you know, fellow brother Palestinians there. Yeah, so as you said, exactly what you said. There is so much double standards, and I think the war on Ukraine has also, like, I think the situation in Gaza can be described actually bluntly as life is very, very hard in Gaza right now. Of course, yiáno buzá foribó de ki buli hoilé, fuañi fuañi ba hótom goríbar agottú, fuañi arekkán mazé abar fuañti fuañti. Israeli at the same time propaganda fuañti tará ódde ground or mazé hono ham no goré de endilla no. Tará ground or mazé US ore zendilla goríyore tará gírai ore ainné. US or mazé hono endilla kanun fas goijjé de ki buli hoilé, tuñí zodi Israelor hélaf maitto dóile tuáñre mani beci fuaindor student visa cancel gorí félaiye, tarfore bout dilla, izotor mazé US or mazé protest ókkol ór, itarare endilla goijjé de, mani US or mazé bout táiyore tuñí US ore gail di fariba, lekin Israel ore gail dile tuáñre mani ziyolot dim. Endilla. Ar yiánor fuañti tará bout dilla dec ókkolore technology ókkol beser, itarare mojbur gorí félaiye, komzur gorí félaiye, tarare, mani tarare udár diyore, technology diyore, in diyore, un diyore, at the same time, UK hondilla blandly tarare modot gorer, hendilla German, and then India hondilla modot gorer, in Ín beggún tarár uore ground work ókkol zendilla torika loi tará kutte rainni. Ke at the same time zulum ó goríbo, zulum gorí baade mozlumore zalem ó keéngorí banaibo, íballa propaganda ítiyar gorí. At the same time hínore ar mota, mozlumore zalem banai baade, mari félai baade, gat goríyore gola dibolla buli manúic ó toiyar gorer, zendilla niki lobby diyore. Aiyó, añára areggúa very interesting, beci ni, hás gorí interview zodi onora zodi full fúno de óile, íbar mazé onora gom goríyore buzí faribá. Zibá guest aiccé, íba uggúa de Folostini, Folostini ókkolla ham gorédde bútore. Íbare aññí hoddún hás gorí añárar Rohingyar babote Arkanor mazé ze zulum ín ór, hondilla torika loi ódde, jinis ín tarare hoiyí. Toi ítara hoódde, mani endilla torika loiyóre ken exactly same forma loiyóre keéngorí óit fare de ki buli hoilé, íbaye Gazzar mazé ki ór aññí ínore formagan hoiyí ónor. Fore cúrut hoódde Gazza yar mazé de honíkkare na goilto der, na neilto de, nela gola ziín asé ín beggún tarár control or mazé, háwa yó ítara control goré, faní yó ítara control goré, ki hoódde zomin yó ítara control goré. Arkanor uzu ekkán goríyore zuk di soó sai, Arkanor uzu yián hotá hárer né naki no hárer. Accá. Ítarar bútore ítara eçé ki goijjé, hoódde zeéndilla niki fidin ar motta, ekkán to Gazza ítara hókumot gorédde yar. Oçá hátu zibá Fatah ot hókumot gorabar West Bank hoódde héçe, héçe honó Hamas nai. Héçe yó 80-10cán settlement héçe manúic hodún. Hoódde manúic hodún ane, Israel ikká tikká tikká de gura duniyattu Israeli aniyóre, héçe bútore añárar mazé, ziyór mazé ki Folostin ókkol táke, Musolman táke, yór mazé aiyóre, tarare gór bandi de, yór mazé aiyóre maincóttu zomin hári loi, yián añár addada baddada zomin. Yiánor mazé 700 bosór age añár dada accíl, añár nana accíl, añár jeça accíl, engori zomin yián hári loi, bainná gór hári loi bóle yór mazé 10 zon, 15 zon, 20 zon Israel ókkol aniyóre de. Endilla honó añárar decór mazé goré né. Rohingya farar mazé, ki hoóde Mog ókkol aniyóre Mogore diyé de asé né? Onora juab diyó, onora juab diyó. Ín ya Folostinor mazé óiye de ín hoóidde ya. Accá. Tarfore zeéndilla niki manúic eçé West Bankor mazé asé, ítara hoóde ki añára tuáñrare hoóde giyai diyum, document diyum, citizenship diyum. Lekin dui tin dilla asé. Hodún asé de sirif ek zagattú ar ek zagar mazé lora sora, mani keéngorí goríbo yíanolla bóliyore, yían bóle dola, yían green card yían, yían nam green card. Tarfore areggúa category asé, zendilla niki yáttu arekkán gorí Musolor mazé ke ekkán cóorottú arekkán cóoror mazé keéngorí zai faribó endilla. Areggúa asé full citizen, lekin ítara vote di faribó, ítara vote di no, tin dilla, sair dilla ki goijjé, citizenship diyé. Endilla honó Bormar mazé yó NVC, tarfore ail card, tin hókkiya card, dui ainna card, dola card asé né naki nai onora? Ín ki ene ói aiyé de, naki ín uggúa plan ot hed ói aiyé de, naki ín uggúa high level or mazé gom gorí architecture, genocide hoódde íbar sobse boro hoda iye óile, ze manúic ín íbare gura design, zendilla hoda górore banaibo somot mazé hoda hás bana foré, gór yíanor foundation keéngorí banaiyum de, kamra hoçé óibo de, tarfore toilet hoçé óibo de, hondilla gorí yíanor mazé añára, ki hoóde, cót dhaliyum de, roof dhaliyum de, inor zibare architect buli hoó, designer, engineer, uggúa koumore hótom gorí fela bóle zen tará niki design goijjé. Ín endilla, same keéngorí ódde yían ki ba miliyóre goijjé de, naki hone tará cíkai diyé de, naki ín alok alok goijjé de, naki endilla afosor mazé ógiyoi de. Honot faiba. Tumi zodi afosor mazé ógiyoi de óile hone propagandar hissá ne naki noó, ar propaganda honnor hissá de honot fai zaiba. Accá. Accá, yar bade arekkán hotá ki? Tarfore manúicore ki gorí felaibo? Isolate. Manúic zeto eçé golibo, onor fara eçé, uttor fara, doin fara, tuáñra eçé, tuáñra ikká, tuáñra ekula ai no fariba, tuáñra ekula zai no fariba, en gorí no fariba, on gorí no fariba. Yíanor fúañti fúañti ki tarare fara ókkolor nam keéngorí felar, change gorí felar. Fara ókkol, yíanor nam endilla, age Musolmanor nam accíl, yíanore tará bodoli óre Yahudir nam, zeén Israeli nam asé, Hebrew nam asé, Hebrew nam der, nam bodoli felabar, en gorí felabar, on gorí felabar, mani bout dilla, héçe nizekku de ar mottor Folostin ókkole hodún nizekku de, mani sur gorí táki bola nizor nam bodoli felar. Te Rohingyar bútore hono endilla farar nam bodoli de asé né, onora hoi fare no hoi zane, lekin añí de hokke hoi fari. Aikká fore Rohingya Bormaye de hoó de hoó, settuwe Rohingya hoó de. Settuwe hoón mani tuñí Bormar zibá genocide plan asé, íbare tuñí promote goró de, íbar marketing goró de. Tuáñrar tiañ sára marketing gorábar diya. Kila diyóre bóle dui círa dom. Hodún Rohingya añára direct endilla lot faiyí de, zeén tará niki hoódde, añára kila diyóre no, añára kila diyóre no, añára dui círa diyóre hoó. Ar hodún de nizor nam zenín asé, Musolman namottú bodoliyóre, ki hoóde, ar zonor nam, Thung Thung, Thing Thing, inor mazé one hoó faro. Nam honó hóraf de no, tuáñttú nam táile diniyan hoó na. Diniyan hoiyóre táki aññí proudly, aññí Rohingya, añár zomin, aññí zomin, añár nam bola zuriyóre tuñí háli loi félaiyóre, arekkán don yíanoré añáttu bola zuri hámaha mani luwa foré, tuñí de diyan endilla de ói no fare honódin. Zuban añár íba hóraf, tuáñr íba gom de, Rohingya zubanoré tuáñra onora beggúne hoi faro, hala hotá, hoóde hala hotá, hala hotá mani black hotá, bout maincé hoó. Bormai añáráre íba programming gorí de, añára exactly programming gorí soli de, bout zagar mazé. Nizoré nize Bangali dhake de beci asé. Tuñí bout zagar mazé zaiso, nizoré nize Bangali dhakibo, añárar íbaré hala hotá hoibo, añárar íba hoó, o hazaror hotá íba, Borma hotá diyóre hoó na. Hé hoó de, Borma hotá diyóre hoó, oi Arobi hotá hoó, Molai hotá hoó, tarfore hoór ín fino, utarar ín fino, añárar ín no fino. Tarfore bout zagar mazé, bout decor mazé Rohingya ókkolore, Rohingya tuáñra hoóde fanna, fanna aiyó, tuáñra hoóde, ki hoóde, longi no finno. Ín honó Rohingya hóraf de tolla gorédde no. Ín uggúa añáráre uggúa endilla uggúa brainwash gorí diyé de, guñça uggúa nosolore endilla uggúa brainwash gorí diyé de, endilla demak dúi félai de, ke añárar wujudore, añárar namore, añárar hotáre, añárar tehzib tamoddunottú bacóre fán gorí di félaiye. Halla, guñça duniyalla no, nizolla do, nizor tehzibore nize no manon, nizor zubanore nize no hon, nizor namore nizottú proud no goron, nizor zominore nize proud no goron. Yián óiye de añárar uggúa dhoóñr uggúa nosol bai nosol keéngorí programming goijjé, yián ekkán dhoóñr ekkán hissá Israeli genocide tactic or bútore. Toi ehón onora hoi faro ke añárar ehónor halotor mazé añára gom gorí endilla ekkán kunar mazé aigiyói goi de, zeçé niki añárattú ehón buzí faron beca beci zoruri. Uggúa koum hísafe, uggúa buzóde koum hísafe. Ki e Bormaye ze tactic gín añáráre estemal goijjé, e same tactic ya gorér, mumkin goríbo, añára e Folostíni ókkolor, ehón Folostíni ókkolor inor añí main hotá óilde honó Folostíni ókkolor hámaha añárattú modot gorá foribó de yián no. Modot zeddúr fare añárar maincé, zenin niki bout zagar mazé asé, tará modot goijjé bóli kucíc goijjé. Lekin ehón ítarattú círki bor beci asé, tarar uore ze zulum ín goijjé, Israeliye ze hókumote Zionist ókkole ze torika loiyóre tarare duniyaittú hótom gorí félaibolla, hótom gorí tarar murdattú dó bac uçíbolla bóliyóre ze propaganda gín goijjé, same jinis íba añáráre yó goijjé. Onora tuñí, mane, añí episode ore hótom gorí félai, hókkan jinis só. 2012 mazé zeduggún manúic Rohingya Arkanor bútottu neillé, Malaysia foóñicce, Indonesia foóñicce, Thailand foóñicce, India foóñicce, Bangladesh foóñicce, yar agottú fidin amodde Saudi Arab foóñicce, eçé bout zagar mazé añárar ekkán endilla zomin no accíl, añárattú, Sri Lanka asé, Nepal asé. Beggúne añáráre ador goijjé, beggúne ainné mottor faní diyé, háibolla faní diyé, en diyé, on diyé, en diyé, beggún diyé. Lekin ehón añárar uore onora só ki hálot soledde, ze ze zaga hoiyé de, dec inor mazé. Hondilla torika loiyóre wafes théli der, marer, gail der, online ma gail der, offline ma gail der. In sirif añárar fiyalor zoriya goijjé de no. Yián onora aijjó buzí ai no faro de. Covid or woktor mazé ze ham ín Indonesia, Malaysia, Thailand or mazé gorí raikké. In online or mazé Bormaye, añáráre sirif Bormaye, Bormar bútore zulum gorédde no. Bormar bar kule, online or mazé fake account banai, Facebook or mazé banai, Twitter or mazé banai, TikTok or mazé banai, golot golot hotá ókkol hoiyóre, golot golot jinis ókkol diyóre, duwa manúic loi hoijja basa diyóre, eçe oinno manúic aiyóre, mani ajib ham gorér ítara. Eçe kiyór atal article lekabar. Ítara hoódde ki ítarare to eçe hótom gorí félaiye. Arkanor zominottú ítarar añára addada naddada nosol hótom gorí baade cíñor hári félaiye, ítarare de bar gorí félai diye. Ítara zaiyóre honó arekkán decor mazé zaiyóre honó cíñor garibó goi né. Arekkán decor mazé zaiyóre ar motto toru taza óiyore honó ar motto wafes aibó né. Héçe yó añára keéngori gujja haçiyum. Héçe yó añára, iín añára maincé buzí ai no fare. Aró ki hoó, ezone ezone gail de, hoóde añárar fiyalor zoriya hóraf ói giyé de. Zeduggún añárar maincé ze torika loiyóre, alhamdulillah, koumi báiye zeduggún torika loiyóre bála ham goré, edún duk hái baade, eduggún fiça hái baade, e Malaysia zo, Thailand zo, en zo, en zo, aijjó oinno koum, añí nam dóri hoóide, oinno koume zeduggún torika loiyóre hórafi ham goré, smuggling or ham goré, inor ham goré, rona goré, añárar maincé aijjó ek córa hoddá aijjó no goré. No goré de no, gorér hos maincé. Yiánor mani honó uggúa maincé hórafi goijjé bóli tuñí yiánolla bóli ore guñça koum thíyare mari no faribá, collective punishment di no faribá. Yián ze hókumote gorér tará hoi fare. Lekin hoi fari baade dó, Bormar hókumote añáráre sirif Bormat zulum gorédde noó, Bormar bar kule beyond the border, persecution beyond the border. Ei jinis añí gelle 5 bosór óiye. 2019 lóti óre hoóidde ki Bormaye añáráre beyond the border, Indiare keéngori mobilize goribo, Sri Lankare keéngori mobilize goribo, Malaysiare keéngori mobilize goribo, héçe hodún keéngori hodún factor ókkol asé, taráre honda hoddú gutáile, honda hoddú oindara dile, oindara diyóre añára héçe zaiyóre cántir niyác félai faridde yíanoré keéngori oindara diyóre zala di félaibo iín jinis óre. Lekin añára jinis yíanoré buzí ai no fari. Añárar activist ókkole, añárar zetará bar kula asé, tará jinis añára buzí ai no fari, buzí ai no farar mazé aijja añára gom gorí toklifor mazé. Te episode or hás gorí óre yián óilde muda óilde ki buli hoilé, ke keéngori óre propaganda ham goré, ar propaganda híbar zoriya añára yó hodún duk faiyí, endilla Folostin ókkole yó hodún duk faiyí, taráttu añára ki cíki faijjum? Ar añárar torfóttu taráre ki modot gorí faijjum, take insaniyot borkorar tákibolla buli óre. Honó uggúa koumor wokto ar time edilla no táke. Zettót bodoli aibó, one ki goijjíla, in history ma leká tákibo. One hédmotor bole, hédmotor kaza nai. Manúic uggúa mori zargói, hédun ma tuñí faní di no faro niki? Ar koi yián ar faní di no faribá tuñí. Hédmotor kaza nai, hétolla buli óre. Ehón time añárattu añárar modot goríbolla, añárattu añárar dóilla mon zene zulum háiye hítarare modot goríbolla, ar at the same time buzíbolla ar báfibolla, añárar bútore añárattu jinis yián foida gorá foribó, añárar samore dhañr gorá foribó, matare mur gorá foribó, añára sotoror mazé báfiyóre, olfo olfo báfiyóre, uggúa video sai, ekkán hotá hoi, ar zonor hotá ekkán saiyóre, óttu ene propagandar mazé goliyóre, honó uggúa ar zon uggúa machine banai de, machine íbar bútore tuñí kura só no boinno, machine íbar bútore unduro só no boinno, íbar bútore sakka íbar mazé hór háibolla kucíc goijjó. Critically, mani tonkidi báfa cúru goró. Tonkidi báfa gorí baade añára yiánoré hondilla gorí zaiyum de. Aijjó añárattu rasta asé nelibolla. Eddúror mazé añára episode ibá hótom goríyum. Añár nam óilde Muhammad Nur. Incállah, edde episode or mazé aró kessú angle loi aiccúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.